Mayibongwe botata bama, mayibongwe nonke apho nikhoyo. Ndiyanibulisa egameni lenkosi yam uYesu Kristu umfeli wam nomvukeli wam. Hayi amen. Ndiyasaluta. Ndiyabulisa kakhulu. Ndingwakaolwana ke Sindisiwe. Ndikwakhona kwalapha ke kwindawo kuthiwa usefish hook. Hayi amen. Xolisa ke mhlawumbi ngxothizeni mhlawumbi kuba ndisetorhweni. Hayi amen. Sekuhle ke ukuhlala enkosini. Sindisiwe okubalulekileyo. Ndiyamthanda kakhulu uYesu. Amen. Ndingena ke ngigxininisa ngesimemezelo esizobe sesipapashiwe malunga nenkonzo ye-conference yotata ezobe ibanjelwe phaa eMfuleni ngomhla ka-23, 24, 25 kuyo inyanga le kaMeyi kulo nyaka. Amen. Nam ndizobe ndikhona. Hayi amen. Masidibaneni khona ke Thixo elungile. Nkosi yam, elithi izwi lenkosi hayi ukuba kuhle kuba mnandi ngabazalwane behlangene bemxhelo mnye. Yade le nto yakufanekeziswa ne-oli eyehla ezindeveni zika-Aaron. Hayi amen. Kuhle ke ukuhlangana. Uyabona ke laa nkonzo, inkonzo eyahlukileyo, inkonzo yotata kudlalwa. Kuyokwakhiwa utata. Nkosi yam, kuyokwakhiwa intloko yekhaya. Elithi izwi lenkosi, intloko yotata nguYesu. Hayi amen. So kukho loo nkonzo ye-conference yotata ezobe ibanjelwe eMfuleni, ivenue leyo. Hayi amen. Kungako ke botata bam, masidibaneni khona in Jesus name. Hayi amen. Thank you Lord. Mandibulise bangcwele egameni likaYesu. Ndibulise kakhulu egameni likaYesu. Ndithi ke isukile indaba ngolesihlanu eMfuleni. Isukile indaba eMfuleni, isukile indaba eMfuleni. Siyabizwa amadoda. Sibiza onke amadoda eMfuleni. EMfuleni ayabizwa amadoda otata. Bayabizwa khona. Ngoba insimbi lolwa ngenye insimbi. Masihlanganeni khona ke eMfuleni. Masihlanganeni khona eMfuleni. ngolesihlanu isukile indaba ukuyotsho ngecawu. Masibeni khona ke madoda, yanimema nonke ngobuninzi benu, masihlangane eMfuleni bantwana bakaThixo. Amen. Manithathe ke elithuba ndibulise kubantu bonke abathanda uThixo, bonke abantu abanomnqweno ngokusivakashela kule nkonzo esizawuba nayo, inkonzo yamadoda, inkonzo yotata, inkonzo yobhuti. Sizawube ke sinenkonzo ukusukela nge-23 zikaMeyi up to 25 Meyi apha eMfuleni eBhadeli. Lo nkonzo iyawube inkonzo yamadoda apho khona kuyawube kulungiswa umuntu oyindoda, apho ke kuyawube kulungiswa umuntu ongutata, apho khona kuyawube kulungiswa umuntu ongubhuti, ukuze kucace ukuba umuntu ongubhuti okanye ongutata okanye oyindoda kumele abe njani ngokwezwi likaThixo. Ke nansi ke eyona indaba apho ke siyawuhlala khona kakhulu. Lithi iBhayibhile xa ufunda incwadi kaTimoti, incwadi kaTimoti yokuqala 3 verse 5. Lithi iBhayibhile kaloku umuntu oyiswa kukulawulwa usapho lwakhe angalilawula njani ibandla labantu bakaThixo. So siyawube silapho ke ukuba masokhe ke lo muntu ongutata okanye lo muntu oyindoda okanye lo muntu ongubhuti, because xa sithi sithetha ngomuntu ongubhuti sithetha ngomuntu ozawuba nolawulo emzini wakhe exesheni. So ngoku ke sizawube sinalo nkonzo yokulungisa umuntu ongutata.
Sicela ke ukuba nisijoyine ukuze sakhekeni wonke umuntu awokheke kule nto kaThixo. Amen. Mandibulise bandleni kaKristu abazalwane bonke, bongootata kwizwe lonke luthethayo okaMzayiya ophuma kolu hlanga lamabamba. Sabe sibambe inkomfa mani yotata ngomhla wama-23 wama-24 umhla wama-25 sawubamba inkomfa yotata. Siyamema ke bonke otata baphumelele mani, noba bengekho sebandleni apha noma bengakhonzi abanye. Uma uyiva nje ukuzova utata wakhiwa kanjani, utata unjani, sohlula indoda endodeni, sohlula utata kutata ngokwezwi likaNkulunkulu, ngoba ke zininzi izinto ezithethekayo ngotata, kodwa ke kuyacaca ukuthi otata bakudinga ukwakhiwa. Ngoku ke sizabe sisakha utata, sizabe sisakha indoda ukwenzela uba izazi izithembe, ikwazi ukuprotektha yonke into ekuthiwa ifemeli. Sixakene nento ke kweli lizwe lokuphela kootata, lokuphela kwamadoda. So sizawuvaka ukuthi indoda ima kanjani, indoda ikhiwa kanjani ngokwezwi likaNkulunkulu. Siyanimema ke ukuthi nibe khona egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Silapha eMfuleni, siyabulela kakhulu. Amen. Mandithabathele ithuba ke ndibulise kuye wonke umntu ongutata, ongumama, ongubhuti, ongusisi, nabantwana ke ndiyababulisa egameni elihle lenkosi uYesu. Lothethayo ngumntwana kaThixo, utata uMayongo. Ndikho ke apha ukuzocela okanye ndizomema wonke umntu ngokukodwa ootata, iintloko zamakhaya, iinkokheli emabandleni, ukuthi ngomhla ka-23 yotsho ku-25 kuMeyi lenyanga sikuyo sinengqungquthela okanye i-conference. Sinesimemo ke ukuthi utata kwindawo yaseMfuleni ungaza uzokhonza uThixo nathi. Ndiyakholwa ke ukuthi zikhona izinto ezizonceda ngokodwa ke singotata kwimizi yethu, indlela umntu yokwazi ukuthi aphathe okanye akhokhele usapho lwakhe alunikezwe nguThixo, athenjwe nguThixo kulo. Nokuthi ke akwazi ukuthi akhokhele ibandla likaThixo athenjwe nguThixo kulo, ukuthi uzolikhokhelela ebomini obungaphakade. Abantu uThixo amnike bona okanye amkhonzisa kunye nabo ngethemba lokubana abazuduka ngomhla wokugqibela. Sinaloo ngqungquthela ke ukuthi siyacela tata, siyacela bhuti ukuthi usijoyine okanye ube nathi kwindawo yaseMfuleni. Ngeenkcukacha ke ezithe vetshe neziphambile, uzoyibona ifowuni number apha ezantsi ozothi ke uqhagamshelane naloo number for i-direction okanye indawo egcweleyo ubana sobe sikhonzela phi eMfuleni. Inkosi yoxolo ke imsikelele, nisayibukele le video. Ndiyathemba ukuthi ubukhona bakho awusoze uzisole ngokuthi uzokhonza uThixo nathi. Inkosi yoxolo ke imsikelele egameni likaYesu waseNazaretha. Molweni. Sinesaziso kootata bonke abakhoyo, ootata bonke ngomhla we-23, ngomhla we-24 nangomhla we-25 kaMeyi sabe sinengqungquthela
yotata. Yabe sinengqungquthela yabantu abanxiba ibhulukhwe. Wonke umuntu ofumanekayo uyawube nexesha. Sicela niphumelele. Sabe silapha Emfuleni. Siqoqo tata kusakhiwo tata kwenziwa konke. Wonke ofumanekayo uyabe efumaneka ngelo xesha. Eze azova kuba utata ufana babe njani, kuba utata ufana aziphathe njani. Yonke into edibene notata iyabuyithethwa pha. Sicela kungaphoswa uphumelele. Yonke into kasiyithethayo siyithatha ezwini. Asiyinde ingcingo zethu. Siyabonga, sawuvuyisa ubukho benu. Amen. Ndiyabulisa bazalwane ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyamenya Emfuleni inkonzo yamadoda, intsimbi ilola eyintsimbi, ngamadoda wodwa otata. In fact abantu abanxiba ibhulukhwe azobe ehlangene amadoda Emfuleni, azobe ehlangene. Siyamenywa, ithi into ayikhethe bala lapho. Ayisikuko noba ukhonza phi, kodwa kuzobe kuhlangenwe ngezwi likaThixo. Nothi ngoba ubani ukhonza phi, ubani ukhonza phi, but siyohlangana ngezwi likaThixo. Siyamenywa kwento zakuthi, siyamenywa. Ngasithumele sonke inkonzo yaqala ngoLwesihlanu kuyoma ngecawe. Intsimbi ilola enintsimbi. Amen. Ayibonge bazalwane. Sesivilo tata beyicacisa. Iron sharpens iron. Intsimbi ilola enye intsimbi. Isinyithi silola isinyithi. Siyadibana ke bazalwane nge-23, 24, 25 ndawo yaseMfuleni sebeyicacisile otata. Siyonqula uThixo ayinjongo inye. Wamkelekile wonke ubani. Khonza nathi ukhonze nathi. Usindisiwa usindisanga usindiswanga. Wonke ubani umenye wamkelekile. NgoLwesihlanu samkeleke wonke umuntu. Mama, tata, bhuti, sisi, mntwana, sabe kuyinto ebuvuselelo sivula lenkomfa enkulu kangaka yamadoda ka-2024 2025. Siyathemba ke nawuphumela ubonisa sisendaweni yaseMfuleni kwindawo ebizwa iBhadeli pha eMfuleni eCape Town. Saturday from 12:30 uyoma ngo4:30. Hayi sicela otata bodwa apho. Sicela otata bodwa, obhuti bodwa. Wonke nje umuntu ongutata, ongubhuti uyacelwa abe khona. Wonke nje umuntu onxiba ibhulukhwe. Alright, sicela wonke umuntu ongutata, obhuti babe khona from 12:30 4 hours service. Siqhuba then ke ngokulate siphinde sicingele wonke umuntu abe khona from 5:30 siyoma ngo8:00 sibe sinemvuselelo. Mama, bhuti, sizayikhetha ngabani ke leyo. Then Sunday siyayivala. Ungaphoswa ke mntana kaThixo, uzame ube khona ukuze unqobe uThixo. Injongo inye ukuba sikhonze uThixo asincede. Uyikhona sonke sivilo tata belikotizwe ngohlobo lonke. Sinenjongo ke yokubuya kulomhlangano sincedakele uThixo. Sinendwendwe ke ezibuya kwindawo yonke
ezizoba khona phakathi kwethu nazo sizonqula uThixo kunye nathi zisiphe ezisiphathele kona sizinike esihlala nabo eKapa. Kwilokishi zonke ke zase-Cape Town bakhonfemile kwaLanga bazoba khona, bakhonfemile ePhilippi bazoba khona, bakhonfemile eSamora bazoba khona, bakhonfemile eMfuleni bazoba khona, bakhonfemile eKraaifontein bazoba khona, bakhonfemile eCape River bazoba khona, khonfemile eKhayelitsha yathi izoba khona, khonfemile eTripsens yathi izoba khona, khonfemile eSterrefield yathi izoba khona. Ama ndiyeke ukubala kodwa ungaphoswa nawe ube khona phakathi kwethu zonqula uThixo. Nxa ufuna i-directions ungasitsalela kule number sikuthumele i-location, ungaphoswa. Inkosi ikusikelele. Xelela umakhelwane, xelela owazana naye ukuze ayahlangana emfuleni siyonqula uThixo. Amen. Insimbi ilola enye insimbi, isinyithi silola isinyithi, ayo sharpens ayo. Amen.